sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli keso Kristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahadi, kay mo asin kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayaning mga naghihelang. Ipamigdi mo kami. San Jose, Ipamigdi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamigdi mo kami. San Roque, Ipamigdi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamigdi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamigdi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DZGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 5 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB, ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dain yung tigkikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7, mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Biyernes Santo. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, mga preso sa City Jail nagkonduktan nin pabasa maski nasa karsel. Motorist Assistance Center sa gilid ng Tinampo, panagos na nagkakaiguanin operasyon. Pagbantay sa mga coastal areas, mas higpitan. Sa lado nasyonal, obserbasyon kan Semana Santa dapat sabayanin pagkamuot. Mga senior citizens pigaadalan na tuturukanan nin bakuna. Bilang kan mga polis na sinakob nin COVID-19 na dudugangan. DILG nagbilog na nin legal team kontra sa mga nagsuway sa protocol. Sa ibang nasyon, unilateral ceasefire ipinapasunod sa Myanmar. Sa lado ng Karawat, Pinoy boxer handa nang magsabak sa laban. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Maski nga ni nasa laog kan presuan, dain ni nakapugol sa mga preso sa Legazpi City Jail na obserbaran manggarare ang tradisyon ngunyan na panahon nin Semana Santa. Ini sa rason na nagkaigwapa man giraray nin pabasa maski sa laog kan karsel. Kasubanggi pinuunan ang pabasa asin piglalauman na matatapos ngunyan na aga.
Sinabi ni Jail Warden, Jail Senior Inspector Ralph Bubis na ginibo ang pabasa tanganing mapakusog ang pagtubod sa mahal na Diyos asin kamautan na magkaigwanin bagong buhay. Mantenido pa ang lakbay alalay ngunya na Semana Santa kan DPWH sa paagi nin tulong Motorist Assistance Center na ibinugta kan iba-ibang district offices asin DPWH Regional Office sa kamautan na matabangan ang mga motoristang maoruli sa sendang probinsya ngunya na Semana Santa. Ang DPWH Regional Office nagbugtak nin Motorist Assistance Center sa may Barangay Rawes, Legazpi City, mantang ang Albay First District Engineering Office, igwaman sa Linderos kan Barangay Padang, Legazpi City, asin Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, mantang ang Albay Second District Engineering Office, igwaman sa Barangay Busay, Daraga, Albay, asin ang Albay Third Engineering District, igwaman nin Motorist Assistance Center sa Barangay Paulog, Ligao City. Dalan sa pigdalauman na pagruso kan mga tawo lalo na sa aga asin Domingo para magkarigo sa karagatan bilang parte kan paghali sa sobrang alingahot dara kan mainit na panahon. Naka-alerto ngunyan ang iba-ibang grupo para mabantayan ang mga kostales na lugar sa Legazpi City para may pasunod ang minimum health protocol kontra sa paglakop kan COVID-19, lalo na ang paggamit ng face mask, face shield, social distancing, lalo nata ang mass gathering. Sa coastal area, kan Barangay Victor Village, sagkod Barangay Lamba, nakatoko iyo ang Legazpi City Fire Station, mantang ang Legazpi City PNP, iyo nakatoka sa Barangay Sabang, sagkod Barangay San Roque, Siriman, ang Integrated Coastal Resource Management Team sa Barangay Rawis, sagkod Barangay Padang. Sa panahon in Semana Santa, day manggararay minatunong sa paglibot si Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo sa sayang nasasakupan na lugar sa 3rd Distrito kan Albay. Ini bako para enganyaron ang mga konstituentes na magtanom para may makuko ang produkto na makakatabang sa sendang araw-aldaw na pangangiipo kundi ang magbisita sa iba-ibang simbahan sa kada parokya bilang parte kan bisita altares asin makipag-uron man sa mga kora paroko asin magpasalamat sa mga biyayang nakukuha niya para man sana sa mga namamanuaan. Kada Semana Santa, parte kan panugakan mga residentes kan Camarines Sur na magtukad sa kababuldan kan Baaw Camarines Sur. Hali sa poblasyon, may Station of the Cross pasisiring sa simbahan ni Our Lady of Lourdes na nasa Barangay Karanday. Sinabi ni Reverend Father Ralph Gulina, Kura Parako, na dainin kayang mapugulan ang mga paratubod na magduma sa simbahan alagad dapat sunodon man sana ang minimum health protocol. Idinugang pa man niya na kinakaipuan ng sanang maggamit nin face mask as in face shield, siring man obserbaran ang social distancing. An Uniform Resource Locator o LINK an ipinaluwas na kan gobyerno lokal kan Naga City tanganing mas maging fasil an online accreditation kan gabos ng mga civil society organizations sa nasabing syudad. Sinabi ni Kagawad Giel Rosales, pamayo kan Committee on People Empowerment kan Sanggunian Panglungsod na ang proyekto na inilansar iyo ang pigaapod na CSO Desk na sa rong fasilidad na maserbe sa mga non-government as in people's organization, pati na labor union na maproseso online ang sendang akreditasyon sa gobyerno lokal. Yan ang primerong kabtangkan mga bareta.
An iba pa pagkatapos na kini. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon. Bringing light in every home. Delivering progress to every Albayano. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. DZGB Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kan barata sa lado nasyonal. Nangapudan si Vice Presidente Leni Robredo sa mga namamanuaan na isilibrar ang Semana Santa sa paagi nin pagbayad nin pagkamuot sa mahal na Diyos, sa paagi nin pagtabang sa iba, asin pangapudan para sa epektibong panggogobyerno sa panahon nin pandemya darakan COVID-19. Sa iyong sinabi, ng pagkamuot bako siya na sentimiento kundi ini ang pinaka-epektibong gamit para sa bagong kinaaban. Idinugan pa ni Robredo na sa panahon nin krisis, dapat sabay-sabay na ampangon ang mga hagyat kan pandemya kung kaya nangapudan siya nin mas mahiwas na sakop kan mahal na Diyos. Mientras tanto, day pa man nadadaog ang Pilipinas sa laban kini kontra sa COVID-19. Inang tinauanin punto ni Health Undersecretary Bong Vega sa tahaw kan padagos na pagdakol kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sa iyong sinabi, napigsisimbagan naman kan gobyerno ang pagdakol kan kaso alagad dahil man gustong sabihon na daog na ang gobyerno dalanta day pa man minabagsak ang health system kan nasyon. Idinugan pa ni Vega na kung bubukasan siya na ang gabos ng mga hospital beds para sa mga pasyente, kayang-kayang maakomodar ang mga ini. Napuuna na kan Department of Health ang pagtudok nin ikaduwang dose nin bakuna kontra sa COVID-19 sa 1,344 katawo. Nasa 2,596 na vaccination sites ang nagkaiguan ng pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa iba-ibang reyon sa nasyon. Nadubli naman ang mga available na bakuna dalanta nag-arabot na ang mga dagdag na 1 milyon doses nin bakuna asin ang mga doses na i-distribuer naman sa iba-ibang parte ka nasyon na uminabot na sa total ng 1.4 milyones na doses ang na-i-deliver. Pinapahidali na kan Department of Health ang proseso sa posibleng pagtudok nin Sinovac vaccine kontra sa COVID-19 sa mga maedad na dalanta nauubos na ang supply nin AstraZeneca. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na nakikipagtabangan na sinda sa Sinovac na magsumiter nin efficacy data sa mga senior citizens tanganing mapahiwas ang paggamit kani sa mga 60 anyos pa itaas. Idinugang pa man niya na ipapaabot na ninda ini sa Food and Drug Administration
National Immunization Technical Advisory Group, Health Technology Assessment Council, ang Pfizer-BioNTech, AstraZeneca Sputnik 5 vaccine. Isa na ang pwedeng itudok sa mga may edad ng persona. Mabilog ng legal team ang Department of Interior and Local Government na iyo ang maadal sa kasimbagan asin paliwanag kan mga opisyalis lokal na aligadong enot na nagpabakuna kaysa sa mga nasa prioridad. Sinabi ni DILG Undersecretary Ipimako Dinsing na ang team kompesto ni apat na opisyalis sa DILG asin sarong representante halis sa Department of Health. Idinugan pa ni Dinsing ng kasimbagan ni Alcalde Noel Rasual kan Legazpi City pig-aadala na asin pig-ibalwar na ngunyan. Uminabot na sa 15,105 ang bilang kan mga kaso ng COVID-19 sa Philippine National Police matapos na 239 pang empleyado ang napatunayan na mga positibo sa siring na helang. Base sa pinakauring data kan pulisya, nagpapailing na ang total recovery naglangkauman sa 12,718 matapos na 146 na mga pulis ang nakadugang sa mga narahay sa helang. Idinugang pamaninda na 38 mga pulis ang nagadan. Sa ngunyan, igwanin 2,349 mga aktibong kaso ng COVID-19 sa pulisya. Tinawan ni paliwanag ang Philippine National Police na nanuman na klase ng pagkakaan na lehitimong pigde-deliver konsideradong essential goods. Ini matapos na sarong delivery rider ang pinugulan ni sarong opisyal kan barangay sa Bulacan dalan sa delivery kani maski curfew hours. Siya nang sinabi na ang delivery nin pagkakan sa mga lugar sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Bulacan, Asin Rizal, gabos na nasa lindong kan enhanced community quarantine, di man pwedeng ulangon, lalo na kan gobyerno lokal na nagmamanihar sa checkpoint. Nagdistansya ang Department of Interior and Local Government sa controversial na lugaw remark ni DILG Undersecretary Ipimako Dinsing na natuyaw ni Nostokan publiko. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na ang pahayag ni Dinsing bako opisyal na pananindugan kan sendong opisina. Enot kani, si Dinsing nagpalos ni pahayag na si lugaw kung saan hinagadan ini nin komento sa insidente ni sarong delivery rider na inulang sa checkpoint kan sarong opisyal kan barangay sa Tahaw kan enhanced community quarantine. Ang gustong patamaan na lugaw iyo si Vice Presidente Leni Robredo. Dalan sa wala tuong reklamo nin pagtapa sa mga checkpoint, inagad ni Senador Risa Ontiveros sa Department of Interior and Local Government na aksyonan ang mga insidente nin power tripping kan mga nagbabantay sa mga checkpoints sa NCR Plus Bubble. Sa sinabi na kadakol ang nagluwas sa social media na tinapaan ang food delivery rider na dai pinalusot sa mga checkpoint asin iba pa, tinawan pa nin ticket. Idinugang pa ni Ontiveros na dapat ang mga nagpapasunod ng ley nagsusunod man sa sagiyang ipinapaluas kan DILG. Nangapunan si dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte na ikonsiderar ang pagkakagawa ng joint patrol sa Estados Unidos mantang ang militia vessels kan China nagpapadagos kan sa indang presensya sa West Philippine Sea. Sa sinabi na nagyat sa pagtratar sa nagpapadagos na unilateral aggression kan China sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea, mantenidong nangangaipon ng solusyon. Tinawan ni doon kan Department of Foreign Affairs na sa diri manggiraray kan Pilipinas ang parte kan West Philippine Sea maski pinatindugan nin istruktura kan China. Sinabi ni Foreign Affairs Secretary Ted Boy Locsin na durability and vintage of the structures doesn't matter.
Inisayang kasimbagan kung ipipirit pa kan Pilipinas ang pagsadiri sa katubigan na may istruktura ang China sa pagpapatrolya kan Philippine military. Idinugang paniloksin na ang lugar sa Kapaman Giraray kan exclusive economic zone kan Pilipinas. Sarong propestong lakdang na maadaptar asin matagama nin fundo para sa 30 taon na National Infrastructure Master Plan na isumiter na sa Senado. Kung maging lay, ang Senate Bill 2122 na naisumiter ni Senador Manny Pacquiao, iyon ma-institutionalize sa Build Infrastructure Program kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang National Infra Plan nagpoon o mapoon sa 2023 hasta 2052 na masakop sa mga major infra projects kan gobyerno nasyonal sa transport, energy, water resources, information and communication technology, asin social infrastructure, kariba na ang mga proyekto na nasa public-private partnership agreement asin partnership sa mga local government units. Mientras tanto, sinabi kan Social Security System na mandatory use of computer-generated payment reference number para sa short-term loan payments na isibog sa Mayo 1 halis sa original schedule kani kasuwapon. Sinabi ni SSS President at CEO Aurora Ignacio na naparubaran ninda ang sarong bulan na extension tanganing matawan man ang mga miyembros asin employer nin panahon na mag-create nin my .sss accounts, ma-update ang contact information asin maripaso ang sendang mga loan information. Bako gibo nin mga abogado ang salang informasyon. Inyang pahayag ni Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen mantang tinawan niya nin patanid sa gudngunyan na punason asin halion ang mga nagpapalos nin fake news o announcement na nagsasabi na ipig-oktaba naman ang 2021 bar examination. Si Leonen, pamayokan 2020-2021 bar examination na ang eksaminasyon mangyayari sa Nobyembre 2021. Idinugan pa man niya na ang mga informasyon na ang bar exam ipag-uuktaba gabos sa lang informasyon. Sa tanawan doon na inihali sa mga persona na daing pagmalasakit na ang informasyon makakapektar sa iba. Sinabi ni Leonen na ini ang patani dalanta existido ang karma. Bareta Alas sa ibang nasyon. Mapautob ang Myanmar military ni sarong bulan na unilateral ceasefire. Sigun sa military junta kan Myanmar na day kaibanan sa ceasefire ang mga nagpapawagas ng kararabokan na nakakadanyar sa seguridad ka nasyon. Ginibo ang anunsyo matapos ang pag-atake kan militar sa kampo kan mga ethnic minority guerrilla organization. Nagigaramduman na poon kan agawon kan militar ang liderato sa gobyerno kan Pebrero 1. Dakol ng mga protesters ang nagkagaradan. Ini matapos na akusaran si Myanmar leader nin pangdadaya sa eleksyon kaya ini ng Ghana. Sa lado nin Karawat, handang-handa na si International Boxing Federation Super Flyweight Champion Edwin kan Pilipinas sa pakikipag-ampangan niya kay Mexican challenger Jonathan Rodriguez sa Abril G's sa Mohegan Sun Arena sa Ancasville, Connecticut. Ingat maray si Ancahas tanganing malikayan ang COVID-19 nagkaparang aldaw bago ang laban kini. Sa sinabi nabo niyang makaarog sa nangyari kay dating world champion Nonito Donaire kung sindain na lawas ang laban kini matapos magpositibo sa swab test alagad, negatibo man sana sa confirmatory test. Baretang napauno, file does not exist.
May mga tawong gigibuon ang gabaos para makuhaan sa indang kagustuhan sa buhay. Siya rin kan sarong 17 anyos na lalaking estudyante hali sa China na ipinabakal ang sayang kidney para mabakal o ang kamauotan na makabakalin iPad as in iPhone. Ipinabakal kan estudyanteng si Wang ang sayang kidney sa kantidad na $3,300. Matapos ang operasyon, tulos siyang nagbakal ng iPad as in iPhone. Nagalas ang sa iyang ina kung siya nagkuha ng kwarta si Wang. Inako ni Wang sa ina na ipinabakal niya sa iyang kidney. Alagad 5 katawo ang sinangatan ng kaso dalan tasinda ang naging kontak kan estudyante kung paano may pababakal ang sa iyang kidney. Tibanan sa kinasuan ng sarong doktor naging guminibo kan operasyon. Alagad ang mapait kini tamas dakul palan ang narasibing kwarta na kan 5 katawo kaysa sa teenager. Pigluko ninda ng estudyante dahil ang kidney palan na ipabakal ninda ng $33,000 asin ang itinausan na sa iya, iyo ang $3,300. Showbiz Balita. Tanawan din paliwanag ni Alcalde Vico Soto kan Pasig City na dai pa man siya mapakasal sa oras na matapos na ang pig-ampang na pandemya kausa kan COVID-19. Ini matapos magluwas sa social media na nagsasabi na plano na kan alkalde na mag-agom asin ang gusto niyang pakasalan yon sarong social worker. Sa sinabi na fake news ang nagluwas sa social media. Enot kani, sinabi ni Vico na dahil siyang oras sa pakikipagrelasyon dalanta siya sibot ni marahay sa iyang trabaho bilang alkalde kan Pasig City. Bareta Salado nin Salud, si Mardila Marcamen. Magkaon in 3 meals plus snacks. Iyan ang piso ko mga health experts kinaban sa nang sinabi na ang pagkakanin 3 meals plus snacks minakasigurar na makaon-kaon schedule as in magkakakuhanin sufficienteng calories as in nutrients. Ang pagkaon in 4 to 5 hours minagarantiyan in bastanteng enerhiya as in episyenteng metabolismo. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardela Dainiba. Ultimo sa detalles ng Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linyang Pag-asa Legazpi. Kasi nga bago pong alas 3 ng pagkaaga, yung ating namomonitor nga po na low pressure area at nasa may pagikang Mindanao ay nasa 60 km northeast of Zamboanga City. Coordinate 7.3 north, 122.4 degrees east. Nananatili naman ang nahababa ang tsansa na maging nagpapagyo ng ating low pressure area na yan dyan sa may Mindanao. So, igalaw man din natin na sa mga masunod na oras ay malulusaw na rin po sa mga masunod na oras. At maliban nga sa LPA na yan dyan sa may Zamboanga, nakapekto pa rin naman yung STFD. So, mainit na turo sa alis sa dagat Pasipiko at nakapekto na lang ang buong Luzon, ganoon din naman ang Visayas. Kaya bigyan nga po sa tuya sa Kabitulan, yun yung naitaw, nauman po natin bagay magayon naman ang kamagpakan at panahon bagay na init at temperatura sa bilog na pagkaldaw sa Kabitulan. Bahagyang mapanganuron, sundo sa mapanganuron lamang bagay kondisyon ng kalangitan. Aliban na lamang sa mga tulo-tulo o mga isolated na mga paluran na sin pagkikilat pagdalibon. Kapag nga po sa tuya ng mga nabibilog ng mga localized thunderstorm na dala-dala naman itong ating Doros studies. Maging maluya sundo sa moderato ang Doros sa Seranga at may banayad sundo sa moderato ang ukol ng kadagatan. So, ibig sabihin, safe naman maglawod gabos na luwag ng pandagat sa kadagatan ng Bicol region. Malalaw man natin ang temperatura sa Kabitulan kung yan napagkaldaw yan sa mainit nga po maging temperatura natin aabot po tayo ng 23 sundo 33 at Pascal Celsius. Yan po ang temperatura namin sa Interior Kabitulan. At ang saldang ay masirang at siya na alas 5:41 ng aga asin masulong naman at siya na alas 5:57 ng pagkahapon. Alidigi sa Pag-asa sa Southern Luzon, Legazpi City, Reynal Magua, Magula. Yan mga tugong nga detalles kan mga Bareta ngunya na Biyernes Santo. Sa pangaran ni Mardela sa Newsbase, Ronald Baldo Salado Technical asin Pag-asa Legazpi. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kan siya nung pagantabay. Yan
ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas lang kaini. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimony